Product Trade and Commerce Bill 2020 Act aphuthak khamkhesi Youth Congress thurpak kachesong. Inut mobile kasemar thekser Karbi ariso along an Karbi Anglong Live pen chihu chiputang. Parokhowa LAMPS ningkan esek ameipi kangni. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. BJP kechari tiripi asorkar atum Parliament along Farmers Product Trade and Commerce Bill 2020 Act kedeng aphuthak kekhamkhe lapen democracy aron keberji aphan kabor-i pu aphuthak ning kangsamse chepaklangsi Youth Congress pen NSUI atum thurpak pen Diphu rongsopi along kachesong padopon. Kedamtang Chiti niphai 22 arni Diphu arongsopi Semson Sing Ingti Mir Aberi along Karbi Anglong District Youth Congress Committee atum patirpi ponsi non hetjong Parliament along BJP kechari tiripi asorkar atum Farmers Bill 2020 Act kedengpon along kekhamkhe lapen India democracy ajakong kapabobji aphan kabor-i pu akoi pisi kachesong padopon. Kachesong ahut alanglitum BJP asorkar aphan kapinrem padoponsi Parliament along Farmers Bill 2020 Act kedengpon nelitum chekoi lapen India democracy ajakong kapabobponji aphan aning hang aling keklempon along nelitum chekroidunde pusi kehang kasarlang pen kachesong asi angtong chipipon. Lasonsi Diphu ahithi abaikang hai kebai anangoi otkrai pensi sai katiki arat aphan kachenek ington nangji. Sai katiki arat atum apreng arvo pajokpon nangji. Longle phelang lapen kachongdat avarsai pipon nangji pu heihui aphuthak kehang pasoponsi armu kachejeng penta kachesong padopon. Karbi Anglong District Youth কংগ্ৰেছৰ ফালৰ পৰা আমি আজি ইয়াত ধৰ্ণাত চেমছন সিং ইংতি পাৰ্কত আমি ইয়াত বহিছোঁ। আমি ইয়াত আমাৰ দেশৰ ফাৰ্মাৰসকলৰ ছাপৰ্টত আৰু যোনটো এতিয়া বিজেপি চৰকাৰে ফাৰ্মাৰ বিল আনিছে 2020, সেইটো বিৰুদ্ধে আজি আমি ইয়াত বহিছোঁ। এই বিলকেইটা যোনটো পাৰ্লিমেণ্টত আনিছে, এইকেইটা আমি ষ্ট্ৰংলি কংগ্ৰেছ পাৰ্টীৰ ফালৰ পৰা আমি অপ'জ কৰিছোঁ। আৰু যোনটো ডেমক্ৰেচিক বা ডেমক্ৰেচিৰ যোনটো voice, voice of democracy যোনটো দবাবলৈ চেষ্টা কৰিছে বিজেপি চৰকাৰ, সেইটোক আমি অপ'জ কৰিছোঁ। আমাৰ দেশ হ'ল এটা Democratic country. Democratic country হ'লে ইয়াত আমি চবেই আমাৰ যি ভইচ, আমি আমাৰ ক'বলৈ এটা ৰাইট আছে। মানে বহুত দুখৰ কথা যে ৰাজ্যসভাত যেতিয়া বিলৰ ডিছকাশ্যন চলি আছিলে, তেতিয়া মাইককেইটা মিউট কৰা হ'ল। তাৰমানে কি যে আমি আমাৰ ভইচটো আমি ক'ব নোৱাৰোঁ বা বিলৰ News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Methang kabor-i jongsi do pulote, ajat ahin asai kachoklemdun penta methang aphan cheparengpon un pu angthek lake Bokajan Sub Division angkang along kedo Son Ingti alangli mobile kasemar kethekser pen ajok methang aphan kachepangreng-i atovar chelongponlo. Bokajan Sub Division angkang along kedo Dikrut Hanse arong amekar Moja Ingti asopo Son Ingti alangli JB Higher Secondary School charlidunbom pen kopine katora kedokok ajok alangli Madhya Pradesh Jabalpur ITI compound an damsi ning kehang mobile technician 2012 aningkan charlidunsi 2017 aningkan patangdunsi methang alongri along chevanglo. Laso aphi alangli Sukhanjan along masap room cho-ensi mobile repairing asai pangchengdunlo. Laso pen ajok alangli kacharli kejumhek pusitame mobile technician anatthu charlidun pen non alangli voreng avarsai ave pusitame alangli methang anke chorengchitlo. Bangso ajok Son Ingti along Karbi Anglong Live pen ahem along an humridam. Anparta pen nangli hem pen support do ma ave ma nangli don purial atum pen, ma nangli ning kehang pensi labangso kacharli aphan kabo-i ma, laso aputhak nanglitum aphan tha klardak aphan tha. Lalo, mane support abangke kecheng ahut pen abangke kadokave atum sitame, family members mate, don rap sitame Halatum sitame donrap atum sitame nangchiniji labangso AASU abangke, technician asai abang aning hang lo. Lapuson si alangtum nangmatha. Lapen ke neli ta ako emethang ta ening hangpik labangso asai. Lapen ke neli inut banghini na family member angbong charjulo. Lapen ke nangthanlo. Nang jongsi nangning hanglo tangte dun tame, sitame an ke helo ke nangnevet ke ba nangmethang ke koson nangkedamji pu ta hem asor pen ta lapuson kisuman alam do labang ke madu along sitame jongsi kahelo ke cha. Non alangli jongsi kaprek kaprek ahin pen mate KAAC pen kerap abarsai pipon asonte alangli ansose aphrang chingthurdun unjilang. Lapen anparta lason abarsai long pute alangli penang ariso ejang atum aphan laso asai ahin thanpon thekji lapen charlidun longji. Ilitum alongri along pen sitame komane kethe keding jongsi nangkacherapdunji aning hang do ba nangkacherapdun pulo tangte labang ke mesen alam lo, because mobile technicians mate mobile repairing ahin kisuman amonit atum matha je lake joipik lapen ke ladak ke investment ta kompik. Puvoiphit sitame ahokpet keklem pameji pulote mobile technicians ke ilitum Karbi Anglong ke neli nahok le nangtum langdam sitame lapuson ahormu available avelang, lapuson ahormu mane kenangsot ahormu available ave, because mobile technicians along ke A to Z tools available do nangji, repair adukan pulo tangte A to Z available tools jongsi available lo pulote kam keklem ta joichet po. Ingti asangho alangli Bokajan Sub Division angkang pen Karbi Anglong anparta North East along anta inut kethekser angdeng along ansi dodunlo. Penang adim along neli ladak ilitum methang Karbi Anglong plus Karbi Anglong pen angtan Guwahati sitame neli labangso asai awar sai neli chelangdunbomlo, puvoiphit sitame ilitum North East along labangso asai kavedet ajoine neli North East pen bahiri dam nangkoklo. Lapen ke pini arni ke neli mobile technician ahin abang ke ahok alam jongsi chethan nang pulo tangte, jongsi ning hang pulo tangte, neli all over India ke nahok sitame neli adim do ahok. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Chiti niphai 22 arni adap porphai 11 pen All Adivasi Tea Tribe Student of Assam mate thihek pen AATTSA atum Nambor aroi sa akor adung along Adivasi sa keve atum prekjam akesung keboi alam pen kachesong asai dengpon. All Adivasi Tea Tribe Student of Assam mate thihek pen AATTSA tiripi klembang Probin Tanti pherangke atum angno kaningjepon ateng ke non kacharibom BJP sorkar atum kedamtang arni Assam Assembly along lamthe kapangdakpon ke Assam along sa keve akhei atum aphan arnivang kachongdat anam non kechodengbom 160,361 an pabatponsi piponpo pu alam chak pini arni anta paplengpipelang. কাম কৰি আহি আছে, কিন্তু আজিৰ তাৰিখত তেওঁলোকে যে আজি 167 ৰুপিছত কাম কৰি আছে, ৰ'দে বৰষুণত, কিছুমানক বৰল কামোৰে, সাপ চাবে, হ'লেও ইমান দুখ কষ্টতে কৰি আছে। আৰু আমাৰ যিখিনি জাতীয় মিনিষ্টাৰ বা জাতীয় নেতাবিলাক আছে, তেওঁলোকক মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁলোকে এটা আমাৰ বৃহৎ জনগোষ্ঠীটোক তেওঁলোকে আমাৰ মূৰত নিমখ ৰাখি তেওঁলোকে বগৰী খাব বিচাৰে আৰু খায়ো আছে তেওঁলোকে। আজি এই জাতিটোৰ চিন্তা তেওঁলোকে কৰা নাই। তেওঁলোকে নিজৰ স্বাৰ্থতে কামটো কৰি আছে। তেওঁলোকক আহ্বান জনাইছোঁ যে তেওঁলোকে আজি এই জাতিৰ স্বাৰ্থত কাম কৰক আৰু তেওঁলোকে জাতিৰ কাৰণে কাম কৰক। তেওঁলোকক যদি জাতিৰ মানুহে তেওঁলোকক যদি এছেম্বলিত পঠোৱাইছে, পাৰ্লিয়ামেণ্টত পঠোৱাইছে, তেওঁলোকে জাতিৰ হৈ কাম আজিলৈকে তেওঁলোকে একো কাম কৰা নাই, সদায় নিমাত হয়। Anparta Scheduled Tribe mate ST lapen longle apatta kipiji alam ta ingsamrilang. Lasi pini arni lahai alam pen ajoksi kachesong asai pado nangkoklo pusi ningje. Halapu AATTSA Bokajan aro amaiphu penta BJP asong atum ke chobai asong. Election apor ahut lamthu lamdok ningjepo, aphi lote chetengnedetji titi. Netum sa keve arat atum aphan aduk nangkipichot. Apor ahut nangpadebokpo, aphi lote nangvarchot titi pusi karbok padopon. Assembly along minister atum lam kaningje kijumechot asai along ke ale ave. Ephong baksi minister atum Karbi Anglong kedo sa keve arat atum kesung keboi alam kachiniji aphan nangkahumri avepinlang puta akoi pipon. Lasi lason bomjilang pulote kevangji election ahut vote kejok abangke matharai nangkokpo. Lapen kemang ateng chunchetik kachesong ingtonte puta ningjepon rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Non malomso aphan birta ingtonpon-ik sinang. Humri dam-iktha, humri dam-iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape eri, osomar ape eri, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape eri kechok avarsai long-ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha-ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long-ikji. Lasi humri dam-iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihina mo phi puthot birta arju thik lonang. Kedamtang Chiti niphai 22 arni Parokhowa LAMPS asai hem along LAMPS ningkan esek ameipi padoponsi Food and Civil Supplies and Consumer aron ateng pen paplengpon. Bangso LAMPS ningkan esek amei along Manik Rongpi pen chepahemphuponsi kedamtang aningkan ahut kelong lapen kapadam aphuthak J Thaosen pensi kecheng pen kejut alam klardak pen than pachinipon. Bangso aphuthak kelang charidunji aphan Kamsing Hanse pen Madhav Bora atum mei along chetongdun. LAMPS along ningkan isi angbong kepadam lapen kelong aphuthak LAMPS chunbang Biswajit Ingti ahin pensi Jio Tower anam truck along pen kelong atangka, fishery ahin lapen bank along kedolang pen danglok angton pen kelang charidun aphuthak athengno pachinipon. এটা মানে লোন দিম বুলি কৈছে, 1%, 1% দিব দিছে। তো সেইখিনি যদি সিহঁতে পাই লয়, তেতিয়াহ'লে বহুতখিনি ব্যৱসায় কৰিব পাৰিব। কাৰণ লেম্পছ এখন মানে কি হয়, বহু ধৰণৰ ব্যৱসায়টো কৰিব পাৰি ইয়াতে। অনলি কি চাউল ব্যৱসায় বৃদ্ধি কৰিছে, সেইখিনি লৈছে, আকৌ সিহঁতে ৱেবছাইট চেল কৰিব পাৰে। আৰু তেনেকে বিভিন্ন ধৰণৰ ইয়াত সিহঁতে অলৰেডি ক'লে যে সিহঁতে অলৰেডি যে সিহঁতে মানে কি এটা পানীৰ এটা সিহঁতে ফেক্টৰী হেৰি কৰিম বুলি কৈছে, ষ্টাৰ্ট কৰিম বুলি কৈছে, সেইটো কৰিব পাৰে। আৰু লগতে মানে বহুত ধৰণৰ মানে ব্যৱসায় কৰিব পাৰি ইয়াত। আজিকালি এটা সৰু সুৰা এটা বেংক, সৰু বেংক বুলি এটা গম পাইছে। Kevangji aningkan alam aphuthak sitame Parokhowa Marketing LAMPS ahin kevangji aningkan kopi pisi keklem kedam aphan akemangpon, lake water bottle, plate making business, rubber plants business, Parokhowa ahithi angkang along amat ihum thedung ahem kekim kerang padoponji aphuthak ningkan esek ameipi along cheparaipon. Lasi pini la ningkan sek amei abangke mesen pensi chunponlo, lapen kadokave rat atum tame nangchetongdunlo, lapen rat atum tame adap ta nelitum Parokhowa LAMPS a-committee aphan pini nangchin, pini kapusota ave alangtum tame mesenlo pusi rat atum tame ningjeponlo. Lasi rat laso nangchetongdun rat aning ajok nelitum tame la-an sase keklempon tame ninghanglo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Phuloni LAMPS ahin pen kedamtang aningkan kopi pisi keklem kedampon ma lapen kachelakha aphai heihui chepaklang amei kangnipon. Kedamtang Chiti niphai 22 arni, arni kangsam porphai 2 ahut ingdeng 40 Phuloni LAMPS ningkan esek amei kangnipon. LAMPS Chairman Bidya Sing Rongpi pen kachepahemphu amei along Observer Firoz Ingti, Sorkari Rong Asar Manik Teron, rat asai klembang Konglong Kro pen danglok penang an manpeng kedo atum lapen card holder bang 50 sose atum chetongdun. Mei along ingho adip cheronponsi sorkar pen kehotpon kangni adak chibipon nangji pu ateng kangni padoponsi mei pangchengponlo. LAMPS chunbang Jimbu Timung ahin pensi kedamtang aningkan keklem kedam aphuthak pachiniponsi kelong aphai lapen kepadam aphai paklang ponlo. Lasi nelitum penkapan penang yang kampo an ke nelitum penang paklang ponlo. Kan ke laso klem ponji aphan abang ke lasi rat atum pen ke kachekroi pon alam theke lahenlo. Nelitum first ke lalo sang. Phuloni pen Dirjuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, arni keme.